Karahuihui mai anō. Kua takoto i a Ara Poutama Aotearoa tētahi ara mātauranga e riro ai i ngā mauhere e ako ana i te kapa haka he tohu i te Mana Tohu Mātauranga o Aotearoa. Ko te Hōkai Rangi tētahi kaupapa e whakahaerehia ana e te Māori e renarena ai te taukaea whakahonohono i te mauhere ki tōna ahurea ā-iwi. Kua toru tau te kaupapa nei e haere ana, ā, hei tā te pūrongo a Tā Roy Black, nāna i huri katoa ai ngā ao o te hunga i whai hua. Mā te kapa haka, ka whai mana ai ēnei kaihara mō te tika. I te wā i tipu ai au, um, kore te kapa haka i, you know, i roto i tōku whānau, nē. So i tītaha haere au ki tērā taha, nā kei, kei roto au i ngā kēnge, Ērā mea kino te tarutaru. Ko tēnei tū haka ki te whare herehere o Pāremoremo te hua o te whitu marama e whakanūnū ai rātou. Ahakoa i tipu ai mātou i roto i te reo, um, you know, mai te huarahi i hīkoi mātou, you lose a thing. E noho mai rā i runga i te awarewa tapu. He taumanu anō ki te reo rangatira mō tēnei mauhere, Nā te mea he nui nā peka o tēnei hōtaka o Hōkairani. Ko te pae tawhiti kia uru wētahi o rātou katoa ki te whare wānanga ki te whiwhi tētahi o ngā mātauranga tiwhikete pea mai te unit standard ki te bachelors, Māori Performing Arts. I te otinga ake me tū rātou ki mua i te aroaro o nā tohuna kaihaka. Ke pānuku ko Eke Tangaro, kua kite ai a Tāpeta i tērā tū āhuatanga i nā whare herehere katoa o te motu. E iwa nā whare herehere tāne, wahine hoki o Aotearoa e whakataetae ana, ā, me kakari hoki ki te whakatautau. Ko ngā tāne tonu ngā kaitito, ko ngā tāne tonu ngā kai ako, ngā kaiārahi, ā, tuitui wā rātou kākahu, nā rātou katoa i rame, nā reira ka mīharo au ki a rātou. Having the Māoritanga back in my life is something that will keep me out of trouble and I know it will, not just me, ahau me ōku hoa kei roto i tērā atu rūma. He kaupapa whakaorana me te whakaheke hoki i te huna mauhere Māori. Taro Black, Te Karere. Hei whakawhānui i te kaupapa nei e hono arorangi mai ana a Kerry-Ann Tana o Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, koia hoki te kairuruku hōtaka ā-motu mō Ngā Mana Whakairo ā-Toi, otirā mō te tohu paetahi ki ngā mahi a Tānerore me Hinerēhia. Tēnā koe, Kerry-Ann, nau mai ki Te Karere. Tēnā koe Stephanie, otirā kei te hunga mātakitaki, tēnā rā koutou katoa. Tēnā rā koe. A kāti, tēnā whakamārama mai, he pēhea nei te motuhake o tēnei whakatau, ā, kia taea ai e ngā mauhere te whai tohu i Te Mana Tohu Mātauranga o Aotearoa, ka whakawhiti atu ai, ā, kia whai tohu paetahi pea ai i a koutou i Te Whare Wānanga o Awanuiārangi? Mm. He tatau anō tēnei mā te hunga kua hīnakitia. Kia aro atu ki te ao mātauranga, ā, ki tōna ao Māori anō hoki. Hei whakapakaritanga māna. Koirā tā tātou mahi nui, nē, kia whakaatu atu i ētahi atu whiringa ki tēnei hunga e pīkau nei i ngā tāmitanga o te wā. E mihi ana ki te rangatira o tērā whakaaro. Ana, anei ahau e pātai ana kua āhua roa tonu ngā kaupapa o te kapa haka e āta whakahaerehia ana ki ngā whare herehere, ā, ka hoki ngā whakaaro ki ngā kaupapa i toko ake i te hunga pērā i a Tā Pita Sharples mā. He aha i pēnei rawa ai te roa, ā, kātahi nei ngā mauhere ka whai wāhi, ā, ki ngā tohu i te Mana Tohu Mātauranga, otirā ka whai huarahi, ā, ki te ao o te mātauranga i te whare wānanga, ki kō i a koutou i Awanuiārangi? Mm. Me pēnei taku kōrero, ko tō mātou whakakitenga tēnei, whakakīia ngā kete a ngā uri o Awanuiārangi me te iwi Māori whānui ki ngā taonga tuku iho, ki te hōhonutanga me te whānuitanga o te mātauranga kia tū tangata ai rātou i ngā rā e tū mai nei. E whakapono ana ahau, ko te kapa haka tētahi tīno huarahi ki te ora, ā-wairua nei, ā-whakapapa nei, Ā-tinana nei, ā-whānau nei hoki. Nō reira, me pēhea e kore ai e tāpiri i tētahi tohu mā te hunga kaingākaunui ki ngā mahi a Rēhia? Kia ora, e whakaae katoa ana tēnei ki tāu i kī mai ai. Ā, kia hoki pea ō mahara ki ētahi o ngā mauhere kua whai wāhi ki tēnei kaupapa, he aha rā ētahi o ngā painga, he aha rā ētahi o ngā tūāhuatanga kua huri i ō rātou nā ao, nā runga i tā rātou whai wāhi ki te kaupapa nei, ki tō mahara? Mm. Ki tōku mahara, ā, he maha ngā hua. Ko tētahi o ngā hua, ā, o ngā ihuputa, kua hiki te nama ki tō rātou wāhi mahi, ā, ko te hua nui pea o ngā ihu katoa ka puta, e whakatauira atu ki ō rātou whānau, mokopuna mai, kaumātua mai, ka taea e koe ēnei mahi akoako te whakatutuki. Ahakoa te ara mātauranga, ahakoa ngā pēhitanga o te wā, ka taea e tātou katoa. Ka pai e hoa. Pātai whakamutunga, kua 10 tau a Te Tohu Paetahi rā ngā mana whakairo a Toi. He pēhea nei te motuhake o tērā ki a koe nā? I tōna ōrokohanga, ko ngā tino kapa o Te Matatini te momo i whai i te tohu nei, engari, nāwai rā, nāwai rā, ko ngā kapa ā-whānau, ā-marae, ā-hapū te momo ināianei. Ko tēnei te tau tuatahi kua whātorohia ō mātou ringa raupī ki te whenua moemoeā. Nā, me mihi ka tika ki te kapa o Auaha, te kapa tuatahi o Ahitereiria ki te hiki i te mānuka o ngā mana whakairo a Toi. Kua kitea, Te whanaketanga o te tauira ki roto o tōna ao kapa haka, hāunga anō i ngā mahi o runga atamira. Kua whanake haere hoki ngā mōhiotanga ki te taha muri, arā, te hōhonutanga o ngā titonga, te whānuitanga o te mahi marae, me ērā momo tūāhuatanga e hāpai ana i ngā mahi ā-rēhia. Hara mai ra e hoa, Kerry-Ann Tana o Te Whare Wānanga o Awanuiārangi e mihi nui atu ana ki a koe i tō whai wāhi mai i tēnei ahiahi. Tēnā koe. Tēnā. Tēnā koe, tēnā koutou.